Бур ӵукнаен, эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Тулыс туэ вазь кутскиз ке но, бусы ужъёсты дырызлэсь вазь мытыны уз луы, сӥзьыл зоръёс муосты вуэн тырмытӥзы. Гуртъёслэн чакламзыя, бусыосы оштолэзьлэн 25-тӥ нуналъёсаз гинэ пырыны луоз. Кылем гужем югдур тужгес секыт вал уйпал ёросъёсын. Отын будэтэм ваньбурез но быдэсак октыны, кын улэ гырыны, кизьыны но ӧз быгатэ. Соин ик гуртъёс ватсаса юрттэт куро. Но та ёросъёсын ӵем учыр ялэмын ӧй вал, соин ик бюджетысь меӵак коньдон висъяны уз луы. Али кивалтэтын юрттэт сётон мукет амалъёсты эскеро. Огъя гуртын кылдэм югдур сярысь вераськон мыноз Кун Кенешлэн матысь сессияз. Отын та ужпум кивалтэт час улсын эскериськоз. Вераны кулэ, туннэ нуналлы Удмуртиысь гуртъёслы тулыс бусы ужъёсты ортчытыны ог миллиард манет уксё келямын ни. Кылем арне лыктӥзы уксё федеральный бюджетысь поддержка, республиканский бюджетысь ми сётӥмы поддержка, со всё равно кӧня ке но сётоз возможность большегес басьтыны минеральный удобрениосты, басьтыны ещё и кидыс, и, наверное, тулыс бусы ужъёсты можно луоз лэсьтыны умой. Эстӥськон можно луоз басьтыны, уксё бюджетысь сётэмын тырмыт. Удмуртиын Швейцариысь компания теплицаос но молокозаводъёс пуктыны чакла. Элькун кивалтэт мукет кунысь компаниен валче ужан сярысь ӵектосэз умоен лыдъяз, ивортэ тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы. Пичи Пурга ёросын вылӥ технологиосъя теплицаосын 30 гектар быдӟа огъет пуктыны чакламын. Нош Вавож но Дэри ёросъёсын бакча сиёнъёслэсь консерваос лэсьтон заводъёс. Озьы ик инвесторъёс малпало та ёросъёсы скал вордон фермаос пуктыны. Шаркан но Алнаш ёросъёсын йӧллэсь сиён-юонъёс лэсьтон заводъёс. Дэмлам ӵектосъёс пӧлын куркасӥль поттон комплекс, сӥльлэсь сиёнъёс лэсьтон комбинатъёс, комбикорм поттон заводъёс пуктон. Со сяна сюресъёс, улон интыос, школаос но нылпи садъёс пуктыны чакламын. Скалъёсты куняно карыны искусственное осеменение интые эмбрионэз ужазы куто Вотка ёросысь «Мир» возёсын. Сыӵе амалъя ньылетӥ арзэ ужало. Али ми ужаськом пересадкой эмбрионов, то есть ми басьтӥськом эмбрионов скаллэсь, кудӥз сётэ милем туж трос йӧл. Кариськом пересаживать сое скаллы, кудӥз милем сётэ ичигес йӧл. Берло со пичи кунянлэсь будэтом сое, и со милем туж трос йӧл сётоз. Америкаысь ваем ӟеч выжыысь ошлэсь кидыссэ но трос йӧл сётӥсь скаллэсь яйцеклетказэ огазеяса кылдэм эмбрионэз мукет скаллы лэзё. Али Вотка ёросын одӥг скаллэсь шорлыдын 5800 килограмм йӧл кыско ке, выль амалэн вордӥськем скалъёс 7000 килограмм йӧл сётыны быгатозы. Мукетыз ӵошатон: искусственное осеменение пыр скал уллёлэн генетикаез ньыль ар куспын воштӥське ке, эмбрион пыр ар ӵоже луэ ини. Удмуртиын туннэ таӵе амалэн ужась одӥг гинэ возёс. Эмбрионэз басьтыны трос коньдон кошке, но кутскем уж аслэсьтыз емышъёссэ сётэ ни. Лемтэй мерттиськемен элькунысь куать адями эмчиос доры вазиськиз ни. Со пӧлысь ньылез пиналъёс, ивортэ Роспотребнадзорлэн управлениез. Эмъюрттэтлы вазиськемъёслэн одӥгезлэн но лемтэй энцефалитлэсь прививказы ӧй вал, пусъё санитар врачъёс. Соин ик висён медаз пыӵа шуыса нылпиослы дунтэк гамма-глобулин пуктэмын вал. Лабораториын эскерем куинь лемтэйёслэсь черзэс ӧз шедьтэ. Лемтэй мерттиськыса эмчиослы вазиськизы Грах, Сьӧлта, Ува, Якшур-Бӧдья ёросъёсын но Ижкарын улӥсьёс. Нырысетӥез таӵе учыр пусъемын вал 9-тӥ оштолэзе Уваын. Вить ар ӵоже сюлэсь ятыр сӧсыр адямиос Можга карын но ёросын уже интыяськыны быгатӥзы. Туннэ татын федерал программалэсь пайдалыксэ эскеро. Та азьысен сое воштыны кулэ вылез ӵектос, оско калыкез уже интыянъя центрысь ӧнерчиос. Роман Вагинов азьланьтэ. Можга ёросысь Бадӟым Уча черкогуртын улӥсь Алексей Рябов выль ужезлы дышиз ни. Маном, ӧрсекытэз ӧвӧл, гуртмы шыпыт, контора котырез камераос чаклало, шуэ чакласькись. Камераын котыр сылэ, ваньзэ котыр адӟиське. Наблюдаем за гаражом, за территорией. Ну, котьмар но адӟиське. Через интернет всё идёт. То есть тани директор, ну, может учкыны даже по телефон пыр, мар татын кариське котыр. Та видеосознэт но выль ужан инты но кылдӥз федерал программалы луыса гинэ. Можгаын но та ёросын 132 адями озьы уже интыяськыны быгатӥз. Выль ужан интыез радъян понна котькуд учыре коньдэт 70 сюрс манет пала висъяз. Чакласькисьёслы сяна, бадӟым кулэяськон вал документъёсын ужась ӧнерчиослы но. Если брать в разрезе всех 132 рабочих мест, то это были и вакансии инженерно-технических работников, ну, может быть, не столько инженеров, но, скажем, нужны были и кассиры, и бухгалтера, и кадровики, в отдел кадров людей мы трудоустраивали. Кивалтӥсьёс но шумпото: сӧсыр адямиослы уже интыяськыны туж шуг бере, ужзы понна соос юн возисько, тыршо, ужан интызэс дунъяло. Туннэ программа ужзэ йылпумъяз, но сое воштӥсь ӵектос одно ик юнматэмын луоз, оско можгаос. Туннэ татын эшшо 28 сӧсыръёс уж утчало. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь полициын ужасьёс кар сьӧрын асьсэлы корка лэсьтӥсьёсты сакгес кариськыны куро. Ӵапак та вакытэ лушкаськисьёс йыртэманы кутско. Кызьы ивортӥз элькун МВД-ысь уголовной розысклэн управлениезлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Николай Никонов, йыртэмасьёс но ваньзэ, мар ке улазы шеде: сиён-юонысен, тусьты-пуньыысен кутскыса, бадӟым лэсьтӥськон материалозь, тӥрлыкозь. Эрикрадэз утисьёс юртъёсты чакласьёстэк кельтыны уг лэзё, соин валче пусъё на: сад-бакчаосын лушкасько толалтэ. Туннэ нуналлы 84 процентлы сыӵе учыръёс ӧжытгес луэмын ини. Удмуртиысь устоосыз 13 дышетӥсьёс быдэн 200 сюрс манетэн басьтозы. Федерал бюджетысь шаерамы со понна 2 миллион 600 сюрс манет уксё вуоз. Та пумысен юнматэм тупанкыл сярысь ивортэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы. Со сяна, элькун бюджетысь эшшо 50 дышетӥсьёслы быдэн 57 500 манетэн премия сётӥськоз. Улос казнаын солы 3 миллион манет пала чакламын. Конкурсын вормем усто дышетӥсьёслы премия сётъялозы дышетӥсьлэн нуналэз азьын. 16-тӥ оштолэзе элькунамы Бадӟым удмурт диктант гожтозы. Со улсын тодады вайытӥськом одӥгзэ, тужгес вӧлмем катэз. Д, З, Л, Н, С, Т букваос бӧрсьы гинэ Э гожтӥське. Вань гожъяськон катъёсты тодазы вайыны тыршо та нуналъёсы Дэбес ёросысь Зармедло гуртысь песянайёс. Кызьы соос дасясько диктантэз гожтыны, таяз адӟытонамы. Сяська, яське гожтӥ мон. Удмурт кылын гожъяськон катъёсты ӧм на вунэтэ, шуэ Дэбес ёросысь Зармедло гуртысь Нина Максимовна. Арлы быдэ песянай Бадӟым удмурт диктант гожтон ужрадэ пыриське. Кылем арын 100 пӧлысь 96 балл люкам. Шуэ, тодон-валанъёсме книгаос но газетъёс муромыто. Али лыдӟи, шур дурын лыдӟи, кык нунаскын. Улэм потэ лыдӟи, кылисько тонэн, вуж юрт лыдӟи али. Маке интереснойёсыз газетын но вань ке, журналъёсын, мон сое кельтӥсько ини. Сыӵе мынам маке хоббие. Нина Максимовна эшъёсызлэсь но ужрадэ пыриськыны мылкыдзэс бурдъяз. Кылем аръёсы куд-огез радиоэфирез кылзыса диктантэз гожъяллям ини, янгышъёссэс газетэ печатлам текстъя эскериллям. Туэ нош гожтэм ужъёсмес почта пыр келялом, шуо. Со понна гожъяськон катъёсты эскерыны шуыса люкаськыло. Юрттэ эшсы Нина Попова. Со 36 ар школаын удмурт кылъя дышетӥсь луыса ужаз. Ойдолэ, пе, люкаськыса дасяськом со диктантлы. Эскеромы, быгатомы-а, ум-а. Пичигес гинэ мон текст газетысь басьтӥ но гожъям, отын пӧртэм правилоослы вал предложение, прямой речез но вал, вводной предложениосыз, вводной кылъёсыз. Мон адрай соослэн сыӵе грамотной гожтэмзылы, туж одӥг-ог гинэ янгышъёссы вал. Бадӟым удмурт диктант элькунамы туэ витетӥ арзэ радъяськоз. Текстэз дасяз элькунысьтымы калык писатель, тодосчи Василий Ванюшев. Пуштросэз Удмуртиысь калык суредасьлэн Семён Виноградовлэн улонысьтыз тунсыко учырезлы сӥземын. Пусъёмы, азьло аръёсы дасям текстъёсын ӵошатыса, туэез секытгес луоз. Ӵошатыны ке Ульфат Бадретдиновен, со нылпи гожъяськись, солэн, пе, текстэз капчигес вал. Георгий Грязевлэн тоже публицистикалы матынгес вал. Вот соиз Василий Ванюшевлэн таиз ласянь кӧня ке секытгес луоз. Но со доры ик пусйизы дышетӥсьёс, отын, пе, уз луы, кылсярысь, прямой речьёс. Тросэз, малы ке шуоно, ӵапак та ӧръя тросгес янгышъёс. Бадӟым удмурт диктант радын тодон-валанъёсты эскерыны луоз таяз кӧснуналэ. 11 часэ мылкыд карисьёсты возьмало УдГУ-ын но Пастухова урамысь 13-тӥ юртын. Нош Зармедло гуртысь песянайёс возьмалозы 15 часэз. Соку Бадӟым удмурт диктантэз «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсыз вылын лыдӟозы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын адӟытонмы потоз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.